Party IPFT ni ojamarokni bisingtwi tini saklai rijakha sakni je party songchai thangnai montri kwcham NC Debbarmani thwi thangchamani sal phairwrwk wngwi tongkha. January 1 tarikni salono montri kwcham NC Debbarma thwi thangmani, hai khe ba langma ariwi thangmani, tini mwtai chawi thangmani sal phainai. Aphuruno joto party IPFT ni bisingtwi chati kwthar mwswngwi bono muito khainani bagwino tini party IPFT ni twi saklai rijakmani, hai khe ba party IPFT ni achokphang okrarokni bisingtwi je division tongmani a jagao no tini NC Debbarmani chati kwthar mwswngwi bono muito khainani bagwi saklaijakmani achokphang okrarokni bisingtwi. Ahai kheno teibo sawi khwnarikha bini montri kwcham NC Debbarmani mangkhoro thangwi khum kanrinani, hai khe tini muito khaiwi bini mangkhoro thangwi chati kwthar mwswngnani o kokrok bahaino tini achokphang okra IPFT party ni bisingtwi saklai rijakmani koktwma kasawi phaikha. Teibo koktwma kasawi phaikha party IPFT ni bisingtwi Tiprasarokni thangwi thangnani lama swnamjarwk swnamjarwk, hai khe ba manani lama bwkhak thangwi tongo hinwi tini sawi khwnarikha. Party IPFT ni General Secretary Swapan Debbarma tini Bharat hakotorni montri okrarok bai malaiwi tini Tipraland ni hai khe tini sawi khwnarikha borok Territorial Council TTC ni bagwino tini memorandum hai khe ba tini swi bwlai borok japharlaiwi sawi khwnarikha IPFT ni achokphang okra hinjaknairok, tamo hinkhe tini obono sawi khwnarikha party IPFT ni achokphang okrarok. Phainai bisi kwtal hai khe ba ADC ni chongmari wngnani bwkhak thangwi tongo, phiyaba tini o phainai bisi kwtal 2026 ni salmario tini ADC Council ni hai khe ba TTADC ni obo hai ni bagwi vote wnglak, tini Territorial Council TTC ni obo se vote wngsinai hinwi saklai rimani party IPFT ni achokphang okrarokni bisingtwi. Phiyaba tabuk obono naisinglaijak IPFT ni uansukma bwswk jora twi kwbwi wngno, hai khe ba tini IPFT ni samung tangma bwswk jora twi kwbwi wngno, obo tabuk tong kosong tongnai lukurokni bisingtwi o kok khnama bai tabuk mokol ruwai naisinglaijak. Tabuk IPFT ni achokphang okrarok Territorial Council TTC wngnai hinwi samani obo ado wngno tabuk mokol ruwai naisingwi tongma o lukurokni kharogo bobo hai naisingmung tini achuklaiwi naisingno hai khe ba bai tini bobo hai khe kokrok sajakno o IPFT rokni sakao tini TTC ni kok sajakmani tini achokphang okra General Secretary Swapan Debbarmani bisingtwi tini Tiprasarokni laibuma hai khe ba Tiprasarokni sanmani oborok tini lai thangnai hapang IPFT BJP ni bisingtwino tini cabinet o bill pass khaijak hinwi amhai hinwi bahaino tini borokni bisingtwino sawi khwnarikha achokphang okra IPFT ni General Secretary Swapan Debbarmani bisingtwi. Teibo koktwma kasawi phaikha borokni bisingtwi Tiprasarok thangwi thangnani hinkhe hai khe ba choba khainani hinkhe Tipraland ni bagwi hai khe tini o Tipraland ni khorang kaisao jotono phaisidi hinwino tini achokphang okrarokni bisingtwi kok kwcharjakmani lukurokno tini obono tabuk TTC manani si thangwi tongo hinkhe tei choba da khailaina nangna kho hinwino tabuk tong kosong tongnai lukurokni khao belai kheno swngmung achaijak party IPFT ni sakao. Tini obo bahaino sawi khwnarikha party IPFT ni achokphang okrarok Tipraland ni bagwi khorang tisalainani bwskangrogo teibo chwng kwrak khaiwi obo hai memorandum rinai joto tini obo hai kheno chwng pal kaisa kha baksa kheno tini Tipraland ni khorang tisalainani nangnai hai kheno dakti manani thangnai chini Tipraland ni hai khe ba Tiprasarokni thangwi thangnani lama hinwi sawi khwnarimani achokphang okrarokni bisingtwi. Teibo sawi khwnarikha o IPFT achokphang okrarokni bisingtwi lai thangnai bisi kwtal Tiprasarokni tiring o jora bo haino borok malai laikha je haste hakotorni montri phainai borok bai malai laiwi kok salaikha hai khe ba tini AK Mishra bai bo haino Tiprasarokni thangwi thangnani lama, hai khe ba Tiprasarokni hukumu mukumu abotwi rokno no borok tini malaiwi kokrok bo haino koklamrok achuk laikha hinwi bo haino tini kokthum thumnai, koktwma thumnairokni bisingtwi tini party IPFT ni achukphang okrarok tini sawi khwnarimani lukurokno. Hasteo belai kheno tabuk drugs ni bemar ongkharwi tongmani, obo hai kheno kebo ba langma ario, kebo sajla ba tini kwmawi thango, keboni sajla ba tini kobor chawi tongo, phiya ba tini ahai kheno mangpili kasawi phaikha Krishnapur amchaini bisingo khoroksa drugs phalmani hai khe tini bag twi, bag twi drugs phalmani, o drugs romkha tini Krishnapur police naimathangrokni bisingtwi hai khe ba Krishnapur kami amchaini bisingono tini drugs belai kheno uanama singcha, brown sugar abotwirok manjakmani mangpili kasawi phaikha tini, tamo hinkhe hasteo belai kheno uanama singcha o drugs no twiwi no tabuk keboni sajla ba langma ario, keboni sajwk ba langma ario, keboni sajla ba kwmawi thango, phiya ba tabuk hasteni lukurok tamno twiwi aswk tini brown sugar hai khe ba kuta tini obotwirok alcohol abo hairokno tini bebsa khaiwi rang ajiwi tongmani raida chaya khai abo hairokno naichomwino tini police naimathangrokni mokolo kwlaiwi romjakha tini brown sugar Krishnapur kami amchai. Sal kisa jora romwino belai kheno tabuk kwchangma jora phairwk phairwk, phiya ba tini drugs phalnai, drugs bebsa, drugs chanairok abotwirokbo haino bangrwk bangrwk, phiya ba tini obono manjakha Krishnapur kami amchaio. Wanjwi bosongni khoroksa takhuk tini drugs phalmani abotwirok manjakmani mangpili bo haino kasawi phaikha.